ilalagay ko sa isda guys. Sarap upo tsaka talbos. Sabawan natin guys yun. Ganyan lang yung tubig guys. Ito. Sarap yan guys. Ano yan guys? Tuna to guys. Tingnan natin guys. Ito guys. Sabawan natin yan guys. Tuna. Guys, ako lalagyan ng kunting tuna guys. Ay, kunting luya. Kamatis. Tapos sili. Tapos kamatis. Dalawa. Diba? Yan guys. Yan lang guys. Ang kalamansi. Kinalamansi ang tuna na may talbos ng kamuti at upo. Ano yung kalamansi? Yan o. Kalamansi. Ilalagay ko doon. Guys. Uy, kumukulo na. Kinalamansi ang tuna guys. Hindi ko pala to guys nilagyan kanina ng paminta. Sa inyo na yun. Depende kung damihan yung ano. Sa akin ganyan lang. Pwede na yan guys. Isa pa. Yan. Kumukulo na, di ba? Tingnan nyo guys yung ano, yung ilan ng tuna. Wow! Tunang kinalamansian si Ramsana. At guys, ilagay na natin yung pupo. Di ba? Yan guys, pagluluto nyan. Pupo. Di ba? Tingnan guys yung kalamansi. Di ba? Ganyan guys. Tapos hintayin natin. Pulo na guys. Tanggalin natin. Diba? Yung talbos ng kamote. Yan. Tapos tatakpan na natin kasi luto na guys. Yan guys. Oh. Umapaw guys. Nadamihan ko guys ng ano guys kasi para masarap. Guys. Oh. Yan. Ganyan lang guys. Luto na guys. Tapos. Oh. Patayin na yung ano kasi malalanta yung talbos ng kamote. Kalan guys. Diba? Patayin mo na yung kalan pagkatapos. Guys. Sarap guys, sarap. Inalsuman na tuna na may talbos ng kamote, na may upo, na may dalawang sili lang nilagay ko at paminta, sibuyas at kunting asin, kunting patis para malasa, kalamansi, syempre kamatis. Yan guys. Guys, luto na guys. Sarap guys. Diba? Sarap. Oh. Inalsuman na tuna na may upo, na may talbos ng kamuti. Yan guys. Diba? Tuna yan guys. Sarap.